Şekerim düştü. Hemen tamirci aramam gerek. Alo? Tamirci? Evet, buyurun hanımefendi. Arabanız mı bozuldu? Şekerim çıktı yerinden. Hemen gelebilecek misiniz? Tekeriniz mi çıktı? Bekleyin orada, hemen geliyorum. Tamam. Çantamı unuttum. Hanımefendi, yine mi siz? Evet, karşınıza yine ben çıktım. Sizin her arabanız bozuluyor yani. Lütfen şekerim çıktı. Kalkın bakalım. İlk yanımda yedek parça getirdim. Tamamdır, bitti. Yola çıkabilirsiniz. Teşekkür ederim. İçeri, ben de bitirmeliyim. Ice cream. Ice cream. Buyurun, 2 tane dondurma 5 lira. Bir tane ice cream. Hemen hazırlıyorum. Buyurun. Teşekkür ederim. Ben size bir tane daha alayım. Buyurun. Buyurun. Bu da benim. Restoran mı? O zaman benim çok güzel olmam gerek. Hadi o zaman çabuk yiyin. Ben oturayım burada biraz. Yok ya, bu çok olmaz. Abi ben giysem de sen de benim nasıl olduğumu söylesen olmaz mı? Olur ama çabuk ol. Şunu giyeceğim. Eyvah. Bir elbise bu kadar uzun zamanda giyerse ooo. Geldim. Geldim. Bence henüz olmamış. Hadi başka bir elbise giyeceğiz. Tamam. Geldim. Bence bu hiç güzel olmamış. Bu nasıl bir elbise giymesi ya? Çok uzun sürüyor giyinmesi ya. Çok sıkıldım. Çok geç olmuş. Çabuk ol Zehra ya. Nasıl?
yemeğe genellikle gidilir mi? Bıktım bunun sesinden.